Ardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Karbi pen kuki aro nahut apran ke damnang Karbi atuma phan singhason ahawar aradatum chikimopon. Ke damtang suri hinira ke thomaningkan kuki laben Karbi aron ke dokokajok adai kawe Karbi atum bangkre narkep singhason ahawar aradatum tami apram damnang lo. Lasila bang soar ni aphan arni ke ikpu hok ponsi phaikuni ni phaihini arni singhason ahawar along chikimopon lo. Bangso kachikimo ponalong MLA Bidya Singh Ingleng Karbi Anglong Autonomous Council EM Omor Singh Tiswatum Chetongdun Anparda Karbi Anglong Autonomous Council Secretary ACS Nirola Phangcho Singhason VDC Chairman Ken Singh Be Difu Government College Professor Philip Teron Lapen Penang Anman Kedoatum Bangso Chikimo Omilor ke kai ponalong Chetongdun Lasoaron lang noalong ke phodona hematuma phan tangka suri pho langcho sokti buk keteli hai hui rodpon Karbi Anglong Autonomous Council Sport Board Chairman ahin pen lumbajong youth team aphan ke pathwa hormu pipa jerpon Arnisia Farman Football Lumbajong Youth Team Pen Dhonseri Youth Association Angbong ke pathu ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Sport Board Chairman Phen Piga Rengma ahin pen Lumbajong Youth Team atuma phan ke pathu hormu pipa jerpon Phaikunini phaipli arni pen suri hinira inkoraisi Lumbajong Youth Team Pen Dhonseri Youth Association Angbong Arnisia Farman Football ke pathu ponji pupen Lumbajong Youth Team atuma phan Karbi Anglong Autonomous Council Sport Board Chairman Phen Piga Rengma hin pen Football achoy mate jersey lapen football pumni ake joy pen rabdun lo Son silabang so jersey lapen football sitame alangli hin pen amatsi ingpu pon lo Sonsi alangli hin pen sitame phaikunini phai player ni ke pathu aphanta hirjume sitame pipa jerponlo Bangso kangpo jai megalong LYT Mephu Elvin Timung Rapchunbang Thengbeng Ingleng Lapen dihin rimbang enjoy tiswatum chetongdunsi mesen pen jersey kangpo amai pachunpon Rongagora habaralong kese inglong phwaro tumpen patir piponsi first greater Rongagora football tournament angdung kitipon Phaikunini phaihini arni lakhakre troxy socheng henta constituency angkang arlo Rongagora ahabaralong rongmongwe Rongagora kese inglong phwaro tumpen patir piponsi kedamtang chitini phainkora troxy arni pentang chengponsi phaikunini phaihini an greater Rongagora football tournament angdung kiti pathupon Bangso angdung kiti ke pathu ponalong aluhiaman pen Sir Thangsing Timung President KSA CEC Sri Larsing Ingti President KSA Bukajan Regional Committee Sri Sam Ingleng Socheng Dhenta Constituency BJP Mondol President Bronson Terang VDC Chairman Moroli Bora Rongagora High School Headmaster Anparta Ong Dungbang Phu aluhiaman pen Chetongdun Ake hai Thangsing Timung pen mayalong kaningje pona tengke Rongagora hawar along sonsuria ki sungle do pusitami KSA inglong phwa song pen cherap cheto dunvek jiputa ningje pon